saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 26 mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũweta kana mũyumbe wa Juja ekĩiwe sumu wa kũmwonzya. Mũsumbĩ William Ruto kũmũkathĩĩa mũnini wake Kithure Kindiki aimũweta ta mũtongoi mwĩwi. Kaũnti ya Makueni kwĩkwatiw'a kũtetheka vanene kĩ-ũkwati ĩtina wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kũseũvw'a. Na silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa kũendeea kumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa kĩseve ũkanganĩ. Vilingi wa maũvoo. Tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, wambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Twĩambĩĩa nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua eweta mũyumbe wa Juja George Koimburi ananengiwe ndawa nthũku ya kwananga wasya na ũtonyi wake wa kũneena mbee wa kũvũwa kĩtutumo masaa mavũthũ ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩyo na kwaa kwa nzĩa itekũeleeka mokonĩ ma ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa nĩ maovisa ma volisi. Gachagua ayumanĩa kĩko kĩĩ nĩwaumya wĩtano kwa nthĩ sya nza ikunĩkĩle syĩko ii kwa ũliku na iikany'a President William Ruto ĩũlũ wa kũkinyangĩa nthĩ demokrasia na haki sya mwene nthĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Koimburi na ũla ũkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa anatekiwe nyela nĩ maovisaa ma DCI kwĩoo, akwatĩkanie ũmũnthĩ kĩoko ekĩtwe mũũndanĩ ũmwe wa kaawa Kiambu, na oyu aendee kũkwata ũiiti Karen Hospital. Ndongoi kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩsyaumanĩa kĩko kĩĩ na meweta thĩna yĩ ĩvango ĩvuku ya kũmũũmĩsya na kũmũtelemya mũyumbe ũno. And I've just seen him and I've talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak, that some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. The doctors have assured us they are doing everything within their power to make sure that he is out of danger. Gachagua eweta syĩko sya kũvuluka aki sya ene nthĩ nĩsingĩvie, na President William Ruto nĩwaĩle kũtavw'a ateũvithwa, na eenda nthĩ sya nza ilikĩlĩĩle na ineena syĩw'ĩke. Let me say that I want to appeal to the international community to rescue this country. William Ruto has become a very vengeful dictator, and his activities are similar to the one by Doctor Idi Amin Dada and Mobutu Sese Seko. And the level of impunity in this country, if the international community does not come through for the people of Kenya, we are going to have not just killings, but maiming of elected leader. Gachagua ĩngĩ eweta vena kĩkosi kĩ mwanya kĩseũvĩtw'e kũminana na ateti ala mateyũmbanĩtye kwina wathi wa silikalĩ, kĩla kĩtongoew'e nĩ President we mwene na anene mosesei. MP George Koimburi ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ kĩ-ũtongoi na kĩ-ũthũkũmi. What has happened to the Honorable Koimburi is a very deliberate attempt by William Ruto, Kipchumba Murkomen, and Langat to scare leaders who speak out. It is meant to scare them. It is meant to sell them fear. so that they can stop agitating for the liberation of this great republic. You are aware that members of parliament opposed to this regime, their bodyguards have been disarmed so that they stop going for meetings and feel vulnerable. But it is very clear why they have been disarmed is to allow members of that gang that has been formed by the president to abduct them and to threaten them. Ĩngĩ, kwĩanana na Gachagua nĩ kana silikalĩ ya oyu no yĩnũkie, na ũũ nĩ wasya wa nthĩ nima, na President William Ruto nĩwaĩle kwĩtĩkĩla nĩwĩnũkĩte kula nene sya mwaka wa 2027. It is not these leaders who are against his rule. It is the people of Kenya. These leaders are simply articulating what the people of Kenya are saying. And even if he targets these leaders to kill them, to maim them, he cannot do the same to each and every Kenyan. And I want to tell him to stop spreading the narrative that the rebellion against him is coming from the people of Mount Kenya region. This rebellion is across the country, from Western Kenya, Coast Province, Northeastern, Nyanza, including his native North Rift and South Rift. The one-term movement is unstoppable, and there is nothing the president can do. He can kill these leaders, he can abduct them, he can torture them, but he cannot do that to all the people of Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ William Ruto nĩwamũkathĩĩa mũnini wake, Profesa Kithure Kindiki, aiweta ta ũmũkwete mbau mũno na e mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana walan'yo wa silikalĩ wa maendeeo nĩweanĩĩa. Aineena kũya kĩthekanĩ kya nyamũ kya Meru ĩsesonĩ ya kwambĩĩsya kĩnandũ kya kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, Ruto nĩwamũtũla mũtĩ mũnini wake wa tene Rigathi Gachagua, aiweta kana Kindiki nũkũelewa kana we ndeũthũkũma Ameru oka ateo ethũkũma kĩla mwene nthĩ wa Kenya. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ĩtina wa ndũũ ya President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũlika mũthanga, na ĩtina kũmwoloota Profesa Kithure Kindiki ta we mũnini wake. Naomba kwa heshima tuweze kuketi. Yuyu Ruto nĩwamũkathĩĩa mũnini ũyũ wake aimũweta ta mũndũ ũkũelewa nĩ silikalĩ kĩla yĩendeesye nthĩnĩ wa kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ mevo maũndũnĩ ma kĩsomo, myako ya kĩmaendeeo, o vamwe na ũĩmi. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana, niwaambie, sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA. Ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes, I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health. Ayoneka kũmũkima ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, Ruto nĩwamũweta Kindiki ta ũmũkwete mbau vamwe na maminista kũĩkĩĩthya Kenya nĩyasonga na mbee. Ĩngĩ aimũweta ta wĩsĩ nesa kana ti mũnini wa president wa vala umĩte, ĩndĩ nĩ wa Kenya yonthe. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. And he's supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila. Ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So, tuendelee namna hiyo. Na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Ĩtina wa kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ kwa Gachagua, Ruto atavisye aandĩki ma maũvoo Gachagua ta ũtakwataa mbau mĩvango na agenda yake, ĩndĩ ambĩĩisye kũthokoana na atetheesya make o vamwe na ala maĩ vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto. Wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia, wataenda nyumbani. So ikafika mahali hapo, sasa nikaelezana na huyu bwana, "Sasa my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Oh, unajua, mimi naweza kukufanya one term president. Nahitaji bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, you know, nikupangie siasa, sijui nifanye nini." Mi nikaona hapa nikamwambia, "I will not do it." Ruto nĩwamũkathĩĩa Kindiki ta mũndũ ũte ũkavila, mũndũ ũtathataa mĩtũkĩ, mũndũ mũĩ ũvathũkanu na Gachagua, ũla ũkũmũweta ta wa kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kaunti ya Makueni yĩkwatiw'a kũtetheka vanene kĩũkwati ĩtina wa kũseũvw'a kwa lelũ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Aineena kavinda kala wamũthokea mũnini wa ngavana kaunti ya Makueni Lucy Mulili, ovisa ũmwe kuma kwa kambuni ũla ũũngamĩte kũmantha ilovia sya mũlati ũũ Evergreen Capital, Akile Makata, nĩwaumbũla kana lelũ ũũ wa kĩlomita 444 nũkũete masoko angĩ atatũ meũ na wĩkua ĩvinda ya myaka 4 kũthela. Caleb Kyalo nũkũelesya. Valavala wa kuma Makutano nginya Mombasa wĩkũsĩĩa kaunti ya Makueni ndĩunĩka vanene kĩũkwati, kũũ kĩlomita mbee wa 100 sya valavala ũũ ikĩvĩtĩla Makueni. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya maovisinĩ ma ngavana kĩla matwaĩĩsya na ene ianda kuma Usahihi na ala nĩmo aki ma valavala ũũ, mũnini wa ngavana Mwandu Lucy Mulili nĩwaelesya kana kaunti ya Makueni nĩkũkwatĩanĩa namo nthĩnĩ wa kũmatw'ĩka kũĩkĩĩthya waĩlu wa mũradi ũũ. Ile hiyo barabara itakuwa inajengwa katika kupitia Makueni County, kutakuwa kilomita zaidi ya 100, na jambo la maana ni kwamba hii barabara tumeingoja sana, na tunatarajia ya kwamba hao contractors ambao watakuja wataanza ile kazi, na sisi kama county government ya Makueni County tumeweza kuwasikiza na pia tukapeana maoni yetu ili kuwa ile barabara ikijengwa iweze kuwa kuna vile itafaidi watu wa Makueni, tauni zetu za huku Makueni, kuhakikisha ya kwamba pia kutakuwa na nafasi za kazi ambazo zitakuwa zinapewa watu wa Makueni, bora wana ule ujuzi ambao unahitajika, na zaidi ya hapo, ili kaunti yetu itakuwa kutoka Mombasa kuja kwenda Nairobi ama kufika huku Makueni itakuwa ni jambo la rahisi. O ta ũu, maovisa kuma Usahihi nĩmaĩkĩĩthya kana ũũ nĩ ũmwe wa mũradi mũnene ĩlembetanĩ ya Africa na ũtũmĩa mabilioni ma mbesa, na vala ĩngĩ maĩkĩĩthya kana wĩkua ĩlungu ya myaka 4 kũthela. It's gonna cost about 3.5 billion US dollars. And this will be one of the largest investments ever in Kenya. And right now, it's one of the largest investments in all of Africa. Actually, Makueni has the longest portion of road of the whole expressway, and so we thought it was important to come here first and start our stakeholder engagement and our public participation, letting people know how this expressway, Usahihi, is gonna benefit the people of Makueni County. Kaunti ya Makueni yĩkwatĩwa kũunĩka vanene mũno kĩũkwati na ĩngĩ kĩũkui kumanwa na mũradi ũũ mũnene. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ kuma Matũngũlũ nĩmenda silikalĩ nene yĩkĩĩthye kana ĩseso ĩla ĩsyokeiwe ya kũmina lelũ wa kuma Tala kũthi Thĩka nĩyeethĩwa na ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ma ũkui kĩsionĩ kĩu. Lelũ ũũ wambĩĩe ta myaka mbee wa 10 mĩvĩtu ateo wakwama, na wĩkwatyo mũnene kwĩ ene nthĩ aa nĩ kũunĩka na mũlati ũũ vala menda mũyumbe wa Matũngũlũ aendee kũsukuma mũvĩa wa malelũ kũthũkũma na ũlũngalu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana kũsyokewa kwa ũthũkũmi lelũnĩ ũyũ nĩ ũvuũkyo mũnene kwoo, kwĩthĩwa ũkwamĩte myaka mingĩ, na yu vena wĩkwatyo mũnene kana nũtonya ũthela. Twĩtũnga mũvea nũndũ ũmũnthĩ nĩtwakũsĩĩa kana lelũ wa Tala to Ndonyo Sabok nĩwambĩĩa ĩngĩ kũtemwa. Twĩ na wĩkwatĩsyo kana ĩvinda yĩĩ mayĩka ũndũ methĩawa mayĩka, mokaa makambĩĩa na makathi. Kĩndũ kya mbee nyie nĩtũnga mũvea mũnene vyũ, nũndũ na kuma 1985 naĩ class 1, na lelũ ũũ twakinyangaa tũpila. No ũmũnthĩ ũũ syana sitũ ila syĩ 0-25, syana isu syĩthi nesa nũndũ ikakinyangaa lami. Wĩtano woo nĩ kwa mũyumbe wa kĩlungu kya Matũngũlũ aendee na ũsukuma silikalĩ kũminĩa mũlati ũyũ, na nĩ kana ũkwatany'a kaũntĩ ya Masakũ na kaũntĩ ya Kiambu maũndũnĩ makonetye ũtandĩthya na ndambũka ingĩ sya vata kwĩ ene nthĩ. Ta kwengw'a tiw'o yuyu aa nĩ metha masyokie definitely. Maitha masyokie, kwoou twĩasya oou wĩkĩie kĩthikii kya ũyo ũendee nginya ũthelee, na no kenda twone maendeeo maisyokethya vaa. Ĩla twĩtha twonete lami ũthelete, nĩw'o twĩtha twĩw'a ũseo nĩ kenda tũkamanya ũndũ tũtonya ũsemba Masakũ taoni kwa mĩtũkĩ. Nũndũ ta yu ũilyũ ngalĩ sitũ nĩsya, kw'a ngalĩ sitũ sitindaa ũu ũtw'ĩĩa masilingi, kũu andũ nĩmanoie nĩ ũtinda maseũvĩtye ngalĩ. One benefit ambayo tunaona kwa Mheshimiwa Mole akitengeneza hii road ni ati business itakuwa imerise. Na tuseme, pia alitupromise mavijana wataingia kazi hapo, and so far we have the assurance from the contractor, mavijana ndo wanaingia hapo. Lami wavĩta, no ndatĩka 10 minutes ũkavika Tala. Ĩngĩ maumya wĩtano kwĩ silikalĩ na ala makwatie kandalasi no kũĩkĩĩthya kana mũlati ũyũ ndũnaũngama, kwĩthwa matukũ maingĩ ũũngamaa na kũtia ene nthĩ kĩvindunĩ kana lelũ woo ũte mũthelu. Lelũ nĩ mũselee mũno vyũ na myaka mingĩ kuma ĩla wambĩĩwe. Ĩndĩ ũkakalaatwa, tĩnjwa tĩ na ũtanu mwingĩ na tĩnjwa tĩeanĩe nũndũ wa maendeeo maw'o. Na serikali yaitũ ĩla ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Samoei Ruto, twĩũkũlya kwa ndaĩa, ĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyathela na yĩithela ũndũ yaĩlĩte, nũndũ tĩthĩĩtwe tĩikũsĩĩwa, tĩikũsĩĩa sinema mavinda kwa mavinda. Lelũ nĩwavika contractor wa katatũ yu, wa mbee aĩ Sarajevo, ũla wavikie vaa Wendano. Wa kelĩ anewa China, na twĩ na wĩkwatĩsyo wa nũkũmina avika vaa kĩeo kĩĩ kĩ vaa ĩtheo. Na yu nũndũ ĩtwona nĩvokie China ũngĩ, tĩkũlya serikali kwa ndaĩa syonthe, manyai twĩ ene nthĩ ma Matũngũlũ, na twĩ na haki ya ũthũkũmwa nĩ serikali. Kwoou tĩkũlya, nĩ kenda lelũ ndũkethĩwa wĩ sinema ĩngĩ, ũthelee, kĩao kya ndũnyũ kĩkwatanĩw'a na Kiambu, nĩ kenda tũeke kũthĩna. Wĩkwatyo woo mũnene nĩ kana mũlati ũyũ ũkũkĩlya kĩsio kĩĩ maũndũnĩ ma kĩũkwati, na mũno mũno kũmanthĩa ene nthĩ kana kũmaĩlĩlya mawĩa moo ala matethasya kĩla mũthenya. Kĩla kĩndũ ndonya kũneena nĩ mbiasara sitũ. Kwĩ amwe maumaa kũu saa 10 kana saa 9 sya ũtukũ makekala malelũnĩ, matwaĩte mamatala, ala angĩ matwaĩte syĩndũ Thĩka. Kwoou nyie nĩona ve na unĩko mũnene ngalĩko ĩyo ya kwitũ. Na tũnaiwe kana wakyumwa, ĩtho kyumwa tũnaiwe kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya mumo. Nyie nĩĩkĩĩe kana ũmũnthĩ ũũ nĩ mumo. Nũndũ twĩkalĩte ĩvinda yĩasa mũno vyũ tũtona maendeeo kũu kwitũ. Wĩkwatyo na ũtanu ũla mũnene twĩ naw'o nũndũ twĩ nauma vo yu, twĩendete kũmantha wĩa ta ene nthĩ ala ma kĩsio kĩĩ. Na nĩtũngĩa serikali mũvea nũndũ China ũla tethĩa vu nde na ũmbaguzi, nĩwatũtavya nesa kana matinga mamina kũvika site yonthe, eitha ithũkũma na ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Maviasala vaa nĩmenjwa maendee nesa na lato mwingĩ wũke wa itheka wĩsĩthĩa no syongela lato. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Matũngũlũ, twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩĩa Kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 27 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 28 twĩ Matiliku Chambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 29 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 30 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Kambwit na Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723152515, 0723152515, kana 0759062007, 0759006207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla mũvea wa kũkitana na mbanga na mwaki nĩendee na kũmathuthya ene nthĩ kũatĩĩa mwamũlo wa silikalĩ ĩsu wa kũlea kũlika ũkanganĩ ĩtina wa mũvea wa maũndũ ma nzeve kũweta kana nĩkũkwĩthĩwa na kĩseve kĩnene na kĩla kĩtonya kũete mbanga. Ibrahim Basafa, ũla nĩ ovisaa mũnene wa maũndũ ma kũkitana na mbanga na mwaki kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, nĩwaweta kana me mũamba na mũvea wa ũseseei nĩmaendee na kũtwaĩĩsya mũsako nthĩnĩ wa beach syonthe ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana vai mwene nthĩ ũnavikĩĩa kũũmĩa kana kũtiwa nĩ thayũ. Angelina Musee ena ĩlivoti. Na ovisaa wa kũkitana na mbanga na mwaki vaa kauntinĩ ya Mombasa, Ibrahim Basafar, nĩ kana nĩmakũendeea kũtwaĩsya operation nthĩnĩ wa beach syonthe kũĩkĩĩthya vaiĩ mbanga ĩnavikĩĩe kũkũsĩĩwa. The operation started, na tukatoka straight tukaenda kwa beaches, tukafunga beaches zote. In comparison na kaunti nyingine, sisi hatuna incident kubwa ziliyotokezea kwa bahari. Incident ambayo kuna bati ilianguka pale Chuda, lakini haikuumiza mtu. but ilianguka na ikatolewa. Kuna mti ulianguka pale Sarigoi kwa makaburi na ukaangukia nyumba mbili, mabati ambayo yaliumia, but hatuna casualty. Basafari nĩwaweta kana vaiĩ mbanga ĩnavikie kũkũsĩĩwa, ateo ũla mwene nthĩ ũmwe ũnalikile ũkanganĩ ĩndĩ avikĩe kwovow'a na kũtwawa sivitalĩ o vamwe na kĩseve kũkĩlya ĩvati ngalĩko sya Chuda, ĩndĩ vaiĩ mũndũ ũnaavikĩa kũũmĩa. There was another incident that ilitokezea Utange kule pia. One of the house pia iliangukiwa, ni mabati tumeumia, lakini hatuna casualty. Incident ambayo tunasema hiyo alijitakia. Because gavana alikuwa amefunga beach, mtu mwenyewe, because he's a teen, but a teen adult by name Abdul Majid, aliingia papa Madubaa Beach. You know, there's some other entries ambazo sisi tumefunga, kuna zile panya route tunasema. Aliingiana na akaenda akaingia kwa maji. Unfortunately, ile vile alivyoambiwa kwa mawimbi atakuwa makubwa, akapigwa na mawimbi. Kupigwa na mawimbi, we received a call here at around 4:07 from somebody called Ismail, ambao tunafanya naye pale Madubaa. Akaripoti kwa control room yetu. Uzuri pale vile kijana alikuwa amezidiwa na maji, kuna watu ambao walikuwa kwa standby pale, mabaharia wakaingia, wakamtoa, akakimbizwa kwa General Hospital. Nĩwaweta kana vena vata wa ene nthĩ kũatĩĩa mwamũlo ũla ũnaumiswe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa, ĩtina wa mũvĩa wa maũndũ ma ũalyũku wa nzeve kũweta kana nĩkũkwĩthĩwa na kĩseve kingĩ ũkanganĩ kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ. Nataka kuambia wakazi wa Mombasa, tafadhalini, ile ilani ambayo gavana ameitoa, hakuitoa akipenda, ameitoa kwa sababu kuna uthibitisho umetoka kwa Met Department. Na muliona ule upepo ulikuwa hii mpaka hizi incident ambazo zimetokezea. And I'm saying, alhamdulillah, Mombasa, by the governor kufanya hiyo imesaidia. Madamu imewekwa ilani, to avoid hizo beaches, to avoid hizo kwenda kwa kuogelea bahari. Wale ambao wanasema ya kuwa ni economy yao ya samaki, tafadhali, ni siku mbili ama tatu. Siku siku moja isikufanye utoe maisha yako yote. Maovisa ayu nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe maitwaĩsya operation mĩthenya ĩsu ĩtatũ na kũkũsĩĩa kĩseve kĩnene ũkanganĩ, na kĩla maweta kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkyaoleka, maimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nginya ĩla makũvikĩa kũvingũa maũndũ kũsyokea nesa nthĩnĩ wa beach. Ukiambiwa kama kitu don't go, please don't go. Kulikuwa na big winds, lakini leo kidogo imepungua. It's a 3-day thing. So just let's tuchukue precautions. Leo pia tustahimilini. At least tuangalie mpaka na kesho. Ambao tutakuwa na upepo mkali for the past 3 days and we have been observing that. Tulianza hii kazi from Saturday. Tukaanza from Sarova, Nyali Beach, Mombasa Beach, tukaenda Shelly Beach. Upepo ulikuwa mwingi sana, watu wamerespond vizuri. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Nũnga na Nyaanĩ ila syĩ Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmekaĩla mĩvĩa ya ũseseei yĩendee na kũkwatĩanĩa vamwe na kũmina syĩko sya ũthoosya wa ndawa sya kũmila mũthemba wa vangi, ũla mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisaa ma nyũmba kumi Lawrence Muindi waweta ta ũtwaĩĩw'a nĩ amwaitũ metũngĩte methoosya mboka, ĩndĩ makaendeea kũtwaĩĩsya ũthoosya wa vangi kĩmbithĩ. Ĩngĩ nĩmaendeea na kwĩkaĩla mĩvĩa ya ũseseei yose matambya ma mĩtũkĩ nĩ kana kũmina syĩko sya ũng'ei ila maweta ta siendee na kwĩkathĩĩa na mũno sya indo kĩsionĩ kĩu. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Ene nthĩ aa maineenea vaa sokonĩ wa Nũnga nĩmaelesya kana syĩko sya ũthoosya wa vangi nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno, ũla meelesya kana twaĩthĩtwe nĩtwaĩw'a nĩ amwe ma amwaitũ ala mekwĩtw'ĩkĩthya methoosya mboka ivandanĩ, ĩndĩ maketha maendee na ũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũsu wa ndawa sya ũmila mũthemba wa vangi. Kĩla kĩngĩ kĩsionĩ kitũ ta sokonĩ witũ wa Nũnga na Nyaanĩ, nĩvethĩĩtwe ve na ũthoosya mwingĩ wa vangi kĩsionĩ, ũkethĩa syana sitũ mũika nũteetwe vangi mũno nĩ peddlers. Na kyumwa kĩthelu nĩtũnakwatie ũmwe tanengane kwa serikali na anatwawa kotinĩ na anaũkũmĩwa, na weethĩa anaumĩte kĩsionĩ vaasa. Mũno kĩsio kĩĩ kitũ ũthoosya wa vangi wĩthĩĩtwe mũno wĩthoow'a na aka mevithĩte amwe kũu ivandanĩ sya mboka, maivangae meũta mboka, lakini wĩthĩa taatĩĩa ti mboka. Nũndũ mũndũ nũũta mboka nĩwĩthĩaa ena stock. Ũyu ũkethĩa mũndũ eteka ovisi ĩmwe na sukuma itano, na wĩthĩa ti mboka nũũta, nũthoosya wa vangi. Nĩmethĩĩtwe maithoosya syana sitũ. Ona oyu mĩtũkĩ nĩtĩkwatie imwe o sukulu, masukulunĩ maitũ, o ithoew'a na andũ asu. Kwoou nĩtĩkũlya serikali ĩtũtetheesye kũmina ngewa ya mũkũka na vangi kĩsionĩ, nũndũ nĩsyo imwe syĩthĩĩtwe ikyangĩa ona syana ikethĩa nĩsyuma sukulu iũsoma. Ĩngĩ nĩmendaa maũndũ ma ũseseei mamamaanw'e kĩsionĩ kĩĩ, nũndũ ũng'ei wa indo naw'o no ũendee na kwĩkinyĩa, ũndũ ũla aĩmi maendee na ũtalany'a wasyo kĩla mũthenya. Nĩkwatya kĩsionĩ kĩĩ kitũ, nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna ma andũ kũkuĩwa syĩndũ syoo ũtukũ ta saa 9, na ũyĩthĩa twatata kũsisya kĩndũ kyu no ta kĩvangĩthĩtw'e o kuma kĩsionĩ, no mũndũ ũkethĩa no we ũvangĩthĩtye ng'ombe sya mũndũ syũka ũkua. Na twatĩĩa mũno mũno, ũyĩthĩa ng'ombe isu ndũmanya ũla ũkũvangĩthya, lakini niendie na ikoneka ĩngĩ. Kĩla kĩngĩ, twĩ na mathĩna ma asyai kwenda ũlekya syana syoo sua yĩithũa, ũkethĩa mũsyai we ndenda ũmanya kana ku saa 12 kaendete soko kwĩka ata. Twesa kwatĩĩa syana mbingĩ tũyĩsa ĩthĩa vaa soko syĩthaa syũkĩte ũa mũkũka, syũkĩte ũa mĩlaa, nũndũ masaa asu nĩmo ma kwĩvithany'a, na ĩvo monelaa kamwanya kaĩvitha mũndũ ndakoneke. Yu meenda silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti ikwatĩanĩe vamwe na kũmantha ũndũ maũndũ ma ũseseei meũtũngĩwa isionĩ sya Nyaanĩ o ũndũ ũmwe na Nũnga, na ene nthĩ kwĩtha matonya ĩkala na mũuo ta tene. Twĩkũlya silikalĩ witũ wa ĩũlũ ona wa county government w'onthe tĩtetheanĩsye na stakeholders tĩseũvye kĩsio kitũ, nũndũ tĩtatetheanĩisye kĩndĩ kĩkaseũva. Kwoou twĩkũlya silikalĩ syonthe twĩthe twĩ mũamba ũndũnĩ ũsu. Kĩla naĩle kwasya, na ala meũtethya kĩĩ maeke, nũndũ nĩtũnenganĩte information kũũ ma polisi, na tĩkanengane kwa ma assistant chiefs na chiefs, masyĩtwa moo already nĩmesĩwe, na kĩla nĩmakũlya nĩmaĩle kũeka, nũndũ syana ikaendee ũu, twĩtha kĩsionĩ twa lose mũika, na tũikwenda. Kwoou kĩu nĩkyaĩle kũũngama vatonyeka. Tũkũlya serikali kana nĩtũtetheesye ũkethĩa security nĩ tight, na kana kaka nĩtũmanthĩwa police station ĩ area-nĩ, ũkethĩa syana nĩsyatelemangw'a, asu meũta syĩndũ isu imatelemangw'a, kenda kĩsio kitũ kĩkaĩla. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Nũnga, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Kĩnandũ kya maendeeo ma kĩlio mbunge NGCDF nĩkyaendeea kũkũnĩwa maleve kĩendeeye ungu wa ayumbe, kĩiwetekana kwĩthĩwa kĩ kya ũtethyo mũnene ma oyu mĩtũkĩ kũkĩkũnĩa maleve kĩnandũ kĩĩ nĩ ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kibwezi East, kaunti ya Makueni, ala maineena ĩtina wa ĩseso ya kũtetheka na ũaany'a wa ilovia sya bursary. Maweta kĩnandũ kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩ ũtethyo mũnene kwĩsĩla kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a moo. Ene nthĩ aa maineena nĩmakosoe ĩtambya ya kwenda kũvetangwa kwa kĩnandũ kĩĩ kya CDF ungu wa ambunge maiweta kĩthĩĩtwe kĩkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a moo na kũete maendeeo isianywa na inandũ ingĩ ila syĩthĩĩtwe ungu wa atongoi kĩvathũkany'o. Bursary, it's very important, mostly kwa andũ ala meũsoma. Ũndũ wĩthĩawa na 5K ni very important, itaweza kusukuma mahali, na ikusukume vandũ. Wĩthĩawa kwa comrade, 5,000 kana 6,000 kana monthe ila ũnewa, nĩ mbesa mbingĩ. Kwoou ila tũtonya kwasya, it is not a wise decision to withdraw that one. Kumya bursary wĩthĩaa nĩ ũkũno mũnene kwa wanafunzi ala meũsoma, nũndũ most of them come from vulnerable backgrounds. Wĩthĩaa nĩ very important makwate mbesa isu ma boost in payment of fees na maybe o kwĩ sustain mĩkalĩle kwa sukulu. Wendekethyo wa ndongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga ũnaĩ kĩnandũ kĩĩ kya CDF kũvetangwa mokonĩ ma ambunge vala ũnaweta ta methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya kĩnandũ kĩu kwĩthũsya no mo ene. Na ilovia isu kũnenganwa kũla kwĩ magavana na maũndũ ma kĩsomo kũnenganwa onthe kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti. Ũneeni ũla waendeea kũkoselwa vanene nĩ ene nthĩ aa. CDF yĩkatete kũekwa ona vanini, nũndũ mbee takwa nyie ndina kĩndũ ona kĩmwe, na nzomethasya Athi River, na ona tikiti mbee wa kwĩsa ũvika vu ndiwona. Vata wa kũvetanga CDF ndwĩ na maana ona vaini, nũndũ andũ taitũ ĩla tũte na vinya wa kũĩva fees, twĩ na thĩna mwingĩ, lakini mheshimiwa nĩwĩthĩĩtwe aisyoka na ĩtina kũtũsyokea ũtũkwata kw'oko. Nĩthĩĩtwe nĩ Lukenya University ndĩka Bachelor of Education degree ta mwalimũ. Ĩ fees ũla tũkũĩva wĩ ĩũlũ, na nĩtũkũlya serikali vatonyeka ĩtũtheesye fees wĩthĩe nĩtwavota kũsomethya syana sitũ. Ene nthĩ aa maneena kavindanĩ kala matetheka na ilovia sya kĩnandũ kya CDF kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi East, vala mũmbunge wavo ũnatengie silingi milioni 72 sya basari. Vaa ene nthĩ mayonany'a ũtanu woo kumana na kũkwata ilovia ii sya basari sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a moo. Aendee na kũtwongeleela mbasali. Kwĩ andũ mena syana itatũ o na inya, na mati na ũkwati o na ũmwe. Ũkwati witũ twumya mũũndanĩ na kũtĩ kĩndũ o na kĩmwe. Ala mena syana mbingĩ mongelelwe bursary kwa syana syoo, kana wĩthĩe nĩsyasoma nesa. Asyai nĩmanengwa bursary, lakini kũlingana na ũlĩtu ũla wĩna fees katika universities sitũ, nĩtũũkũlya kwa ndaĩa, angalau serikali yongelange kaĩndũ kaa kĩnandũnĩ, nũndũ fees ũla ũkwĩvĩa university wĩ ĩũlũ mũno, na vile vile ũkwati nĩ mũini wa asyai, na wĩsa ĩthĩa at least bado not you need, vena burden at least, na nĩvo tũũkũlya ĩndĩ serikali kwĩtha nĩtwongela kathiti kaa. Mũtongoi TV kuma Kambo Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Inject na ũla wĩthĩĩtwe aithiũũka kũkunĩkĩla mĩlati ĩla yambĩĩw'e nĩ silikalĩ nene na yakwama Morara Kebaso, yoweta kana ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, vai na mawalyũku yĩsa kũete vaa nthĩ ya Kenya na vaitonyeka tũkasenzya ũtongoi mũthũku wa mũsumbĩ William Ruto na kũmanenga ũtongoi. Ĩngĩ, Kebaso aineena kaũntĩ ya Meru nĩwatũla mũtĩ ĩseso ĩla yĩtwaĩĩw'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ya kũkwata mbau atandĩthya anini, aiweta kana ilovia isu syaĩlĩte kũtũmĩwa kwaĩlya maendeeo kwa mwene nthĩ ta kwaka ilasi, malelũ kana masivitalĩ, vala ĩngĩ wathuthya mũika mose ivandĩ kwa wingĩ kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya mwakanĩ wa 2027. Ambao wako kwa upinzani, ambao ni kina Gachagua, Kalonzo, kina Linturi, hawawezi kubadilisha Kenya. Tayari tumeona uongozi wa William Ruto kwamba si uongozi mzuri, lakini hata ukitoa William Ruto na uweke hawa kina Gachagua na Linturi, bado itakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo sisi kama vijana, tusijitolee tu kupiga kura. Tujitolee pia kuwa viongozi. Mimi ningependa kuona Gen Z Kenya mzima wakianza kujitolea kuwa wabunge, kuwa seneta, ili mlete ile mabadiliko ambayo mnaitaka. Yaani kwa kizungu tunasema, "You are the change that you want." Mheshimiwa Kithure Kindiki anaenda mahali mbalimbali akiwa na pesa amejaza kwa gari, anapatia wanabodaboda, anapatia kina mama. Sana sana hiyo ni pesa ambayo inafaa kuwa ni ya maendeleo. Hiyo ni pesa ambayo inafaa kununua vyombo vya hospitali ili muweze kufanyiwa x-ray, wale ambao wako na ugonjwa wa saratani, yaani cancer, wafanye kufanyiwa MRI. Hiyo ni pesa ya barabara zenu. Hizi barabara ambazo nimetaja mbalimbali ambayo hazijakamilika, ambayo pesa ililiwa, hiyo ndio pesa ya hizo barabara. Na hiyo pesa sasa mmeletewa, unapatiwa shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 2000, unaenda unakula, inaisha. Alafu hupati barabara. Kwa hivyo nyinyi mwanze kuwa ni wananchi ambao mnaona mbele, msiangalie tu njaa ya saa hii ya 1000. Mwangalie mbele miaka 10, miaka 20. Ni nini mnaweza kufanyiwa kama mradi ambayo itasaidia watu for the long term, not the short term. Kwa hivyo wale viongozi ambao wanazunguka na pesa ya wananchi, wakiwa wamejaza kwa gari, wakipatia wananchi mbalimbali, nataka kuambia kwamba wakati itakapofika ya uchaguzi, mtaelewa mbivu na mbichi, na sasa hivi vijana wa Kenya wameamka na wamefunguka macho, watafanya uamuzi ambao utakuwa ni wa busara sana. Sisi tumeanzisha vuguvugu ambalo linaitwa Not Too Young to Lead. Yaani sisi si wachanga sana kuongoza. Na ninataka kuwa encourage vijana wote Kenya mzima. Kwanza kabisa, ensure kwamba uko na kitambulisho. Kitu cha pili, ensure kwamba umejisajili kuwa mpiga kura wakati ambapo registration of voters itafunguliwa. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vaivo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo kwĩyonĩ kya ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambania naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo aa.